Tendemt. Ilaq ad ten-sdendnet, mi dagi, mačči deg berra. I tura, d ṣṣeḥ, aqebber ṣṣeḥ. I tura l'islam-agi akken i t-nessen akka nekni. Zeɛma iḍurr-aɣ? Ulac akk lmuslimin nnig-neɣ akk, akkin akk. Aḥeqq Rebbi d ṣṣeḥ. Tura tewteḍ lkul yak. Tura, wagi tura. Tagi d tineslemt n ṣṣeḥ. Aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, ma yella akk l'islam, Ɛebbasi Madani, nekk axir-is. Isdaɛ-is l'islam. Nekk axir, nekk d imeslem xir-is. Ur ixeddem ara tid yehwa, wagi i ixeddem. Ɛebbasi Madani, neɣ Ɛli Belḥaǧ, neɣ Muḥemmed Kabir, agi Langliz, neɣ neɣ Ben Laden. Neɣ Ben Laden. Winna. Ad teẓreḍ yiwen isebbeb acḥal n lmutat i yeɣlin. Nekni a xuya nexḍa a xuya. Nekni nekreh ayla medden. Nekreh tuɛdiya f medden, nekreh kulci akk ayen i d-yenna Rebbi diri-t akk, ur t-nxeddem ara. D ṣṣeḥ. Ma d ayen ay iḍurren nekkini kan, iman-iw balak xeddmeɣ-t. Mi ayen i sɛa ḍurreɣ yiwen akk, tḥasbeḍ f tinna. Ur xeddmeɣ ara akk. Tḥasbeḍ f ayen i txedmeḍ tḍurreḍ iman-ik. T'as pas le droit tḍurreḍ iman-ik taniya. Nekkni i inehhun lmenker wala nutni. Wida d aɛdawen, d aɛdawen n tudert. Wellah ar d aɛdawen, d aɛdawen n lɣaci akk. D ṣṣeḥ. Sa Meḥmud. Annect-a, yiwen uṭarus, annect-a d-uqriḍ tseṭṭa. D aḥizi. Ɣas tafrmajt, madam nluḥeq-it. Axaṭer wissen ma tdewwer s yisleɣ. I tura keččini, a Meḥmud, ddeɛwa-yagi akkit tmaziɣt akkit ur tettekkiḍ ara? Ah, ur kkiɣ ara. Acuɣer? Ça m'intéresse pas. Acuɣer? Ah, wallah, walu. Mi lukan ayen i k-d-nniɣ akken ad yekki Meḥmud. Acu? Akken i ilaq zeɛma amek ad d-kkren Imaziɣen ar Waɛraben-agi. Ukan d lgirra. Lgirra ad kkiɣ. Aywa. Ma kan akka s la politique ur tečči wara. Ɣelben-aɣ ssiyasa. Ɣelben-aɣ. Wigad-nneɣ ttaɣen. Ilaq-asen la guerre, wigi. Aywa. Ilaq-asen aparti ara d-ikecmen, ad s-yini ax lklac-ik tɛeddiḍ ɣer dihin. Nekni ad nḥareb Aɛraben. Akken ad kkiɣ. Ma kan akka ti, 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 s ucemnik. Ma nekkis. Ak-yini ax lklac-ik, ad nḥareb Aɛraben, yerna aql-i yid-k. Mačči ruḥ aql-i deg Lalman. Tura am les partis-agi, am les partis-agi tura. Aql-i deg l'Algérie yid-k, ttḥarabeɣ, yerna newwet Aɛraben. Qebleɣ akken, ma yi-d-yini aql-i deg Lalman, ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i flan ad ɣ-d-iɛiwen neɣ wihan, qbileɣ ara. Akkenni d ṣṣeḥ. Mais Meḥmud, tuṣṣen taɛrabt ur tḍurr ara Meḥmud. Ah? Tḍurr-ik taɛrabt? Kečč tḍurr-ik? Kini tḍurr-iyi. Waydi. Iḍurr-aɣ isma, yettruḥu-yaɣ akk i twinat-agi-inu. Iruḥ ara akk winat-agi-inu, inu kini. C'est-à-dire, ḥasen ɣur-i. Deg taddart, par exemple, tura tiqbayliyin akk i timɣarin-nni, zad ddjul zik-nni, tamɣart mazal tettlusu ddjul. Bṣeḥ tura, les nouveaux, isma, les musulmans, tura tigi i d-nella akka, ilaq ad t-id-nebdel. Ttlusut lḥiǧab. Ad t-id-nebdel ɣ uxellaḍ. Ctahlent abdel ɣ uxellaḍ. Nitenti ttunt taqalid-nsent. Di dduni ur iḥder ara, di dduni ur iḥder ara, yefka-yas i ddunit. Anfi lemwaǧ ad ɛeddint, err iman-ik ur teẓriḍ, di lewqat yelhan rǧi-t, ur ittcetki i wiyaḍ. Anfi lemwaǧ ad ɛeddint, err iman-ik ur teẓriḍ, di lewqat yelhan rǧi-t, ur ittcetki